Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu asina kontratu ho grupu auto-empregu 31 husi munisípiu 13, inklui RAEOA, iha tinan 2024. Serimónia asina kontratu ne'e realiza iha salaun Timor Log, Comoro, Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Agostu tinan 2024. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, hatete, kada tinan, Diresaun Nasionál Empregu iha programa auto-empregu fó apoiu ba grupu benefisiáriu ne'ebé mak hetan ona formasaun iha sentru formasaun sira. No balun ne'ebé hala'o ho ninia negósiu, sira sei presiza nafatin tulun husi governu, no ohin loron iha grupu benefisiáriu 31 mak simu apoiu ida-ne'e, hodi ajuda sira hala'o negósiu ba sira-nia an, no mós ajuda joven sira seluk ne'ebé sei dezempregu hela. Hanesan ita-boot sira hatene katak apoiu grupu auto-empregu ne'e, tinan-tinan, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu, ninia programa, iha departamentu ida ne'ebé mak auto-empregu. Entaun, ida-ne'e atu haree fó apoiu ba grupu benefisiáriu sira ne'ebé maka hetan ona formasaun iha sentru formasaun, balu ne'ebé maka hala'o ona ninia negósiu, ne'ebé nia presiza nafatin tulun husi governu. Entaun, ida-ne'e, ohin iha 31 benefisiáriu ne'ebé maka simu apoiu ida-ne'e. Ida-ne'e atu hatete de'it katak hodi bele ajuda sira hodi hala'o negósiu ba sira-nia an rasik, ao mesmo tempo sira mós bele ajuda ita-nia joven sira ne'ebé maka iha munisípiu, joven dezempregu sira bele envolve an mós iha grupu refere. Tanba ida-ne'e maka ita kontaktu mós ho autoridade munisípiu, parte KAK, hodi bele halo akompañamentu ba grupu sira ida hanesan. Ita haree iha tinan 10 ne'ebé maka ita la envolve, KAK la envolve prezidente autoridade sira, tanba ida-ne'e maka hanesan ohin ha'u hatete katak, wainhira iha fulan ida, fulan rua, kuandu bá haree fatin ne'e la hetan. Maibé ida-ne'e, iha 31 grupus ne'e, ne'ebé mak benefisiáriu, ha'u fiar katak ida-ne'e ita sei halo monitorizasaun ne'ebé maka di'ak ba sira, parte husi nasionál, parte autoridade munisípiu, ho KAK bele akompaña sira. Atu nune'e iha futuru mai grupu balu ne'ebé maka atu hetan benefisiáriu husi orsamentu fundus transferénsia públika, sira tenke jere, sira tenke uza osan refere ho kualidade, no mós bele fó benefísiu ba grupu refere. Lae, nia tuir ba iha ida-idak nia proposta. Depois parte ekipa nasionál, maka ho komisaun avaliasaun kampu, sira maka sei bá halo monitorizasaun ba fatin ne'ebé maka wainhira sira submete ona proposta, ita mós bá monitoriza fila fali sira-nia fatin. Se fatin ne'ebé maka sira presiza ba hodi halo negósiu ne'e, sira presiza duni osan boot ka ou lae. Se wainhira kuandu sira-nia negósiu boot, signifika sira presiza osan boot. Balu ne'ebé mak negósiu ki'ik, nia presiza osan ne'ebé mak ki'ik. Ne'e mak ohin ne'ebá, ita haree katak altu liu ne'e maka 9 mil e tal, depois baixu liu ne'e maka iha mil e tal dólar. Enkuantu Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Mateus Wilfredo dos Santos Talo hatete, programa ida-ne'e importante tebes, tanba hanesan parte ida husi prosesu dezenvolvimentu ekonomia iha nivel komunitáriu. Mai hanesan fó testemuña, sasin ba servisu sira ne'ebé ke SEFOPE halo iha nivel munisípiu to'o suku. I hanesan ita-boot sira hatene, iha nonu governu konstitusionál, iha programa boot ida ne'ebé ke ambisiozu uitoan, iha tinan 5 nia laran, durante mandatu, maka desentralizasaun no podér lokál. I ita hotu hatene SEFOPE sei hola parte hanesan delegasaun territoriál iha munisípiu, seidauk faz parte iha delegasaun de servisu munisipál, ne'ebé ke iha Ministériu Administrasaun Estadu nia okos. Maibé servisu ne'ebé ke liga ho asuntu formasaun profisionál no empregu, pertinente tebes, tanba ita ko'alia kona-ba desentralizasaun no podér lokál, indikadores importante ida maka kresimentu ekonomia iha nivel lokál. Ho polítika SEFOPE ninian ne'ebé ke liga ba empoderamentu ita-nia grupu benefisiáriu de auto-empregu sira, ha'u hanoin ne'e importante tebes ke atu hametin liután situasaun no kondisaun ekonomia iha nivel komunitáriu nian. Importánsia husi programa ida-ne'e maka oinsá atu faz parte iha prosesu dezenvolvimentu ekonomia ita-nia nivel, iha nivel komunitáriu. Importante tebes, ita-boot sira, ha'u fiar katak iha kompeténsia, iha abilidade ne'ebé ke sufisiente, tanba ita-boot sira asina kontratu ne'e, ne'e preenxe ona rekizitu sira ne'ebé SEFOPE rasik, liuliu Diresaun Nasionál Empregu, prepara para ita-boot sira iha polítika empregu ninian, ita-boot sira hanesan graduadu ne'ebé ke iha ona skill, depois seidauk hetan oportunidade ba servisu, entaun ita-boot sira iha oportunidade atu hetan subsídiu husi programa de autoempregu. Para depois ita-boot sira bele kria rasik servisu ba ita-boot sira-nia an, no mós fó servisu ba ita-nia maluk sira seluk. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.